Oke, guys, wah. Baine mo te ma'sanduk, guys. Wah. Nah, tarru rajin te baine patua ya ma'sanduk e. Oh. Yang besarnya pakai dulu di bawah. Ya. Oke. Halo, halo. Ini, oi. Baine to patua. Baine to patua. Wah. Mamming ina. Wah. Apa yang mamata pa? Wah, ini daging kerbau. Daging tedong. Wah. Marengko wainna. Oke, palakuangki misa baskom, bosku. Oke, Mabir, ya. Ianna wainna marandang ia, tae' inna marengko. Duku'na re marengko, tae' wainna yo. Pakai susi. Oh, mabati misalnya to. Nah, ini perbatian ini. Nah. Baci. Tapu'mo. Mau ko tau wainna. Weh, ada konro. Weh. Oh, male mana bami sapote to. Orang dapur. Oh, oke. Wah. Boleh sama sa. Besoknya mantap. Bona tanah si Pak Ical le. Boleh sama sa itu. Oke. Juga baru karena masih menunggu keluarga dari jauh dan menunggu anak-anak libur. Dera ke janda mak komen. Muda janda. Ada dera ke janda mak komen. Ada yang mau butuhkan. Banyak duda di sini, guys. Ya. Pisari duda nang tallu tau. Ya. Ada tiga duda di sini. Oke, selamat lako Tony. Oke, Felix. Ya. Mana di melo dipake makapurung ngopi tu. Oke, melo. Masih tiro dinasu raka to, bosku. Oke. Manassu raka te? Pas si siapa yang ada tuh pas. Malebbi siamo raka bukunna. Oke, mantap. Iya. Sendok apa? Tae' mo na marengko wainna. Biasa ke marengko ke anu, tadi las kurang lasu-lasu to. Kurang pemanasan ke marengko i. Bapak ke perlu alang dulu. Ada pole Pak Camat te. Weh, selamat siang, Pak Camat. Halo. Oke, selamat siang. Terima kasih sudah hadir di Gunung Patua. Ya. Bersama Pak Babin. Oke, mantap. Mantap. Oke. Oh. Ini bikin sama tu ukuran kota. Oke, semoga sudah sehat ya. Ya, Tika. Ayo kita makan. Oke, silakan. Punya makan ini. Weh, waktunna makan ini, guys. Weh, tassu' nasang cewek-cewekna Patua e. Oh. Tassu' nasang cewekna Patua e. Oh, tassu' nasang gadis-gadis. Weh. Tassu' nasang gadis Patua. Tassu' nasang rai sarana. Gadis Patua. Oke, Nek Ical. Ya. Oke, Nek Ical. Ya. Mantap. Oke. Wah. Bersama lagi. Oke, ya. Kita sudah sampai di kamarnya Pak Bika sama so. Weh. Bagaimana kabar Pak Bika? Ya, baik. Sudah baik-baik? Ya. Sudah bisa jalan? Ah, ya. Weh, lumayan ya. Ya. Ya, tapi masih tetap dijaga karena masih sangat rawan tulangnya. Faisal bosku, liu ah. Oh. Iya. Masuk Faisal. Weh. Oke, assalamualaikum Bapak Bika, semoga cepat sembuh. Yang kuat sabar. Oke, Felix, Mak Felix. Selamat deh, Mak Felix. Oh iya, iya. Oh. Oke. Assalamualaikum. Iya, kuat dan sabar. Oke. Faisal Mupil. Wah, ditira ko so Faisal le. Koti ilomu. Wah. Natiro. Wah, ini jagona Kastor re, kasi. Wah. Jagona Patua deh. Oke, selamat Ida. Berkat Pika. Ada Pika. Halo Pika. Maka hujan? Iyo. Mana udah masih sekolah? Lan SMA. SMA Tobulo. Wah, ini SMA Tobulo nanti. Iya. Ini siapa dia, Sone? Ini sanganmu? Andi. Oh. Halo, guys. Oke. Ada Liza. Ya. Liza. Liza. Ada ibu guru di sini, guys. Ada, guys. Ibu Lisa. Kembali lagi bersama kami. Oke. Aman. Oke, Lita. Adel. Dika adingku Pika, oh. Wah. Wah. Cantik tuh Pika, adim, weh. Salam sama Lisa, oke, Lita. Oh. Salam balik. Oke, Ibu Guru. Oke. Lako mande miki ya, Do? Iya. Lako mande miki? Iya. Oke. Kita mau makan ini. SMP kali mai. Iya, SMP. SMP kali. Iya. Dari ka bunga sih. Hai. Oh, ma apa itu bunga? Tandai. Berang SMP Katolik. Benai. Lo. Fasilitas. Iya, bunga. Felisitas, fasilitas. Opa. Woi, papa. Ada kelas papa. Woi. Gondrong, ini pa gondrong, ini pa gondrong ke, gondrong, gondrong ke. Ini pa tada gondrong. Ada ka gondrong, weh. Weh, halo. Oke, tari, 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 tari. Berarti tari to. Ah, tari. Oke. Tari. Oh, isai na kumuha. Oh, lakuan dari kaya, ah. Ah, ini mo kasi nang tanda ka, ko ba ini, ini mo. Oh, ito ba, oh. Ay, lagyan mo ko ba, oh. Oke. Kiringan pede deli pira tu duku mai ya? Oh, inde. Oh, Mas. Oh. Ai, piung kan di kalau luako. Rasawan tu papiong, matua. Iya. Memang manggil. Memanggil pulang, oke, Rosiana Sampealang. Ambil dulu apa tu, ate? Oh. Si bakata rasa te cowok tu batuan piong ila. Oh, talaman itu Pak Piong lah. Oh. Oke. Oh. Berkepapa le. Mana papa? Ada Om Anton. Ah? Iyo, ai. Penganggur ini Anton. Ada Nabiri Tim. Nabiri Tim. Simbuang Tim. Ya, itu penggae. Bah. Oke, ya. Itu penggae itu. Pendukung, pendukung. Nah, kami anggota-anggota. Oke, mantap. Halo, guys. Weh, guys. Halo, Pak TV Karen. Oke, baik, ya. Kita mau makan ini. Oke, makan yang banyak. Ada papiong, ada luna, ada ada lagi. Ada pembetul. Patorlo. Patorlo. Iya, patorlo. Ranun. Ranun. Lebih tepatnya Pak Woi. Namanya nak ketemu anak itu Pangalongo. Oke, Pangalongo. Pangalongo siapa nih? Namanya bahasa Jawa ya, kan patorlo. Patorlo lagi, iya. Karena kita dulu, Woi. Woi. Woi lagi, iya. Ya. Karena kan itu Pangalongo. Oke. Oke, Bernadette View. Bernadette View. Salam Bapak Thomas. Oke. Ade, salam deh kalau Pak Thomas. Dari Lita. Oke. Salam balik. Iya, iya. Salam balik. Weh. Gadis kayak di sana ini, guys. Gadis. Aduh. Gadis bikin pacar. Ini siapa tua ini, guys? Ya. Ya. Oh. Makanya sama pemudanya. Cewek-cewek atau petua ya, weh. Oh, generasi penerus. Nah. Nah, ini juga calonnya ya. Oke, salam sama guru SD Tambuan dan Lompit. Oke. Lita, Adel, Adel. Adel. Yo. Salam balik juga. Yuti, Yuti, Tangke Timba, ada kelas salam sama Pak Guru dan Ibu Guruku. Ya, salam juga, Yuti. Oke, Yuti. Salam balik. Ada mau ini, Yuti. Oke, Rosiana Sampelang, salam sama guru-guru SD Tambuan Allo. Oke. Oh iya, Manggau. Oh, Manggau. Betul, Manggau. Ada Manggau. Oke, cantik-cantik gadis Toraja. Oke, alim-alim. Wah, cantik-cantik, weh. Salah janji. Oke, guys, nah, taruh di kemana kita, guys? Oh, Adel. Apa cerita Adel? Ah, ini kakakku dari Mila. Ini insinyurku dari Mila ini. Itu dari Lapandan. Ini saya. Ilo lituk ke, bosku. Ini ada Lele Kira. Weh, Lele Kira, mantap. Terima kasih sudah hadir di Sangalla. Weh. Keluarga dari Lele Kira, dari Ao Gading, Le. Iya. Oke. Ya, pe udah mulai mi kande dah, kole to Lele Kira. Oh, iya. Membela lalan mi. Ya. Oke, ya. Oke, bosku, ya. Pindah begitu ya. Ada jam 1 ini ya, suruh betul itu ya. Oke. Oh, Irma. Makan Irma, oh. Bulaki tulak kami lalang-lalang kipas pembayang mira. Anna bengkani tulak sanda paraya sanda mabasa. Parung ribu. Jadi no pade, anakki. Ikut pakai. Tu kami mintu' keluarga, umpatai keluarga kiate lino. Mo'tonganna lako bali datunna Papa Pika sia anakna Pika soladinna sia mintu' rumpun keluarga kina tante te anak kesayangan. Kami massola nasang tu rampo tongkon lan te allo totemo, o Puang. Laki pamuntui tu batang kaleki. Dio tingayoki sakka tu kande sia uai, laki pasita'pa batang kaleki. Passakke o Puang tu mintu' sangsiulurangki tu mangka ungkarangi. Passakke kamassorang sangkalau tarinna. Ma'ondonganna passakke kikande sioe iate kumua den upa' iake mangka kipasikapa batang kaleki manassa la buku tu kamatotoran ba'ru lako kale massola nasang. La kipake patarru' tu katuoangki lan te lino, ma'ondonganna untingayoi te kamasussan urrapaikanni. O Puang, iamora kipassola, kipakendek mati olomi mati dalam Puang Yesu. Itu sing ma'parenta sola kamu Penaa Masallo'. Amin. Lan sanganna Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Oke. Terima kasih. Oke, Margareta Madon. Salam sama orang Borong. Ya. Oke. Makan, Om. Oke, silakan makan dulu. Makan dulu. Ayo, sama-sama. Oke, silakan. Ya. Oke, silakan. Makan. Oke, Silpasan di mana Epen? Oh, Epen lagi di anu, di Kalolu. Ini mau makan dulu baru pulang ini. Den pole ia, Medi denna. Weh, Medi, mbak bayungku. Eh, bayungku. Medi, eh. Tembak nanti polisi. Kua polisi dao ki, tangkap ko. Medi, Kak Medi sini mai ya. Ya, ya, yam te. Oke, Medi, ya. Dia boleh makan dulu, Medi. Malapu tuka, tuka reke patua. Oh. Oh, apa jago le? Oh. Medi, tolong dulu ke sini. Pak Medi. Apa nih, Mas? Komanda. Oke, ya, parokko mi, parokko mi. Kami duku bai sola duku terong, eh. Tedong. Ya, te tomatua kusunggukan. Mama Marga Faisal. Paling, paling dia. Oke, guys. Lakukan demi kita dulu, guys. Oke, guys, makan dulu, guys. Kita makan dulu baru, oh, kita makan dulu baru sarapan. Oke, Rayo Sirupang, salama' lako Pong Pika. Oke ya. Salama' balik. Oke, Om Pik mau makan dulu, mau sarapan dulu baru makan. Ya. Iya, Faisal, ane-ane bang iya, leppe' ko iya don. Tahu ke mana sama nih? Yo, yo. Eh, ke mana berkepa? Oke, guys, ya, dari tutup dulu, lakukan yang bikin. Tadi ambil kita. Oke.